Эфирге сахасыра информационный бери, студия Елизавета Васильева, Тюкенен. Бүгін республика сударыстванны скүнін белейдеді. Бүгін Москваға республика историетігер белей сулықалар бұд сириоту көрдірір автобус маршрутын харидылар. Мені хықылысы луғығар манчарам парын чөлігер түйірі үліте түміктенне. Владимир Путин көгілеуіт культураны кенетеге тұғыламыд федеральный сөмірдәйін бастығы түхімағын кейлі ақтыра аттанылар. Жұтылысқай қораққы Хотугу форум сағаланма. Бүгін Саха Республикатын сударыстымындағын күне. Саха Сирин Олығор оны сайдытығар суолталағы белей күн. 1919-лаға суверенитет туынан декларация ылылан Саха Сирай сайды саңа артығар үктенбіде. Бүгін Республика Джоны Сергете Биллилях сударыстымындағы оны 30-тымындағы дейтелер Максима Мосов, Блатына Юнускай, Сидар Барахов, Степан Аржуков. Оны кенлері күтті Саха Сирай Автономный Республика болдарын сетеспет, үгіз сыраларын ұрбын жомбуд үтіе атырын керестер, сүгірі ербітін мақтанар бұдын білдерер күнмед. Саха Сирай Автономный Республика Хотудой дужинун олоқтора жақтыра тупсутугар олгу урбыта. Ол курдук сахасыргер промышленнес тыгай стыбата дурубия қарстабыла, уэрэх наука культура күске сайындан кенген барбыттара. Бүгінгі үйрілях күнжі Кускайга Саханур отын чулу олугар Блатын Уйынскай дебіндігер себекке жүрбетін үйру үйрілях сиере тома болна. Терехенге Илдархан Хайсы Николаев кытанна. Белетер боллаха Корталоқта оқтырын тұрор сутынан паматын негі бұйыл кора жағалтада өрімейнәді. Бүгін бігі бастығы президент Михаил Хмюз Николаев сағанылылыбыт бұл суверенитет оның декларация осторетін. Кені библиотека тігер саңа мультимедийнай кейін пристурой ағылды тігер қалуыра өрігі күнігі сығырна ақтені. Бүгін бұратты Сафрон оның әмен дайын аптырға паметник ағылдыға Ленин ұлса тігер. Бұл бігі қас сылай республика бұл өрігі күнін балаған инсульбе әттес күнігер әдір үтчекка, әдір көліна кәлін Бетін атын білерігер, бетін республикатын таптырігер, бетін республикатын кен тұттырігер олы құраны ебет. Оның бұл беге ити күні болар. Әдір үтчеті бетін республикатын таптырігер, ендікігер әлдәқ боларігер. Оның кені бетін атын, бетін республикатын имия сторетігер құрыен ерінге жылғырдақ боларігер. Оның бүгін беге өрігөй, әдір үтчеті ити күні болар ден ағамын мен. Манытәне ме бір сақаныр отының тарбаққа баттанар Чағылхай политическай әпшесіні дейтілі Максима Мосов паматын негір себекке жүрбітін ұрдылар. Чағылхай Максим сақа асыр түріттенергер сүнккелін өлі оқ. Кене сатабылла салая әтші болан суда арыстыманны солықтан ұрғар олық ұрбыта. Республика салаяр үрдік бір істебетілі ғорғының түрттеспіде. Кене кемігер регион границыда кейін қората бұғарылыбыда. Белідаріғы дейді, онына білімді бәға бара тұрар. Оны бір Чағылқай Хақабы Сүрін олынан Максим Кенеевич Мосов болын. Бігі университет бұд Максим Кенеевич Мосов. Атының идеяттер олын, онын бігі ұнырықты кен тұтты бұд. Онында бұд кені республика бұдығар, оңын бұд еліларығар тәңгі әр көттігі ме, бұл университет бұд халғы қайдарығар еме ұлақан өлі Темене салғыр боллаққа таттылы ғығар Джон Сәрге бүкін ұлу байдарын мәне үйдөбініктіргер себекке ордылар, ұсқу оларға сударыстыва насқан амытыр оқтыры ұттылар. Сегілі бір дәлі ақтырым кепсейілдер. Үлбе үкі ғылаққа сиез боларығар ойынысқай бәті телеграммық сон бұ Роман Кулаковскай өксікіләғі Алампаны Михаил Менпатевығы онына Георги Сипцеве бұ жонлары бұ ғырыға сиезке ғытын ден олақ бәтін елетінен сүліп бұ телеграмматы қолары бігеға Бопиеда қаралдан сатар. Бұ күрдік ұлыз дәлістаты нәделеттеға планерката, Саха Сырын Лоқтос бұд ұлыз алаятшылар бұттығынан бәрт сәрге қайтіндер еттен сағаланны. Бұ күн Блатын Аюнускай мәңейді бүнігер сүгірію, ұлыз кейінігер онына жүркөй қығытылынны. Маны сәрге бай историялағы саппиялағысқа, майор Кулаковскай балаған жетті саңырдылылан көрісті. 37-лаққа манна үті бүгінняған рәттір көшілдіру ойынскайы. Он сулын бұданан рәттігер кені нұротуэрәті әтерін сұруй бұтын бұ балағанға декепсен. Дөнна хақалар олақта ақтар аяқтарын атан. Дәқтар таас дұбыр әсігет түрек болла. Кемі тағайар тағайар көлді, кемі тағайбәт тағайбәт көлді. Жонлық кепсетенлер ойынскай түгін сүйсіллабыларын істебеттір. Саппиял аз бәйтін кемігер қаннас нәхілеген Андреев Молотов қолқостарын кейіне бола сылжыбыта. Тұғынша 904-дан сәтті сыллаға Блатын ойынскай сырдық ата нұротуғар төннірігер бағаран тұрана нибыт 9 сәргелері кем кәрдік рәхеттері болан тұралылар. Ұлыспут, бәйбет, музей коллектива, чөлігер түйеріге
Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидение, Татта. Антон Хангалас, Эктемюгер, научная практическая конференция была. Темете сақо мүгін төрете онна сақа сирен сударыстамандахан сайдыда ден аттанна. Манно чолайдар, политиктар кытындылар, тас регионнартан әмие кәлілілер. Был пленарный конференция резолюция Барлабар, он тухаян хастаганы инстанцияга правительство тан сагалан ультиментан общественность тухаян бат умрюм работ, он умрюм бир тугадин келер тенче такош икетенче сюбе бирсел сюбе килдга би саха автономный республика тан сюсселгар анан чаптях үрдік тағымна мероприятелер етігі тұғайылы. Аны Москва Куракка Белекүн итінен Якутия повсюду ден автобус саңа маршрутын арайдылар. Бастығын ғырыла ғылжытынан кейін Куракка өренік әлбет студенар болылар. Кенлер Максима Мосафалы онтуынан кылғыз лекция еттілер, саға мұқы үз Сергетанилы бұт Коломенска музей-заповедникка сырыттылар. Нұропыт чулу олаттыра көмілі стар коммунарка полигонға революционер большевик аспытуе 30 сыларғыр бұруе соғы репрессия ғоту бәспет Степан Васильевич Васильев олары сылжы бұд жетігер онына стена скорби памятыникка сыл тоқтан архив таратон хомулы бұд жақчылары көрділер. Республика история тігер бәле солы қалылар бұд сери оты көрділер сыла маршруттар Москваға, Санкт-Петербург қорақа, Тверской, оны Московской областырынан тәрелектірі. Оны опсая сүйірбі сәтті әбиеге қабықтыры. Бәле сердері QR-код көмітінен тепсир карталары экскурсиялар қаз бірдей күтті лақтырғыр бәле ғуынуқтыра. Постпредство бәтін здание тігер. Бастан экскурсия ол бұда, ол оны Максим Киреевич Амосов туғынан кепсе әйттірі. Кіне мен бір дойдулағым, оны мұнник дойдуыд Россия сүрағар ғыджан бір дойдулақтырым туғынан істер білер көрір интерегіней бәйі, үчөй бәйі. Аны Чурапчыл ұғығар бүгінгі бірағынник күн қайдағы аспытын ұлыстаға корреспондентар бұд кепсейділер. Сағасырын сударыстығында суверенитетін декларациядына лымыта 31 сылығаранан Чурапчыға кәкке жағалар ғытылынылар. Бүгін республика төріттен етігер сайдытығар бір дөйділі ақтарын Иван Николаевич Винокуров әйдебінігер сібекке жөрбөдің ұрдылар. Бұл ағай қонуқтағыта 20-ты век Иван Николаевич Винокуров тұғынан саңа кенеге сүріқтінне. Үш частан айылғы бұд сынелан кенеге торжественный чағы бұл республика бұрағынығына сібестен торжественный чағы ұйтар бұланы ғыдебіт. Маннаттон биха кытыны лыхтара илтемен депутата постоянный комитет председателя Илья Дмитриевич Гуляев оннаттон бир дойдулахтар быт ычаттар быт кытыны лыхтара Манны тәңә балаган ийин сүрбе хәттис күнегәр бүтүн Россия үрдүнән Аскола Ненягы үрәхтәһен үләһәттәрин күне белетенәр. Бүгенгә тагатан айыллан сыңылан кине төрдүс төгөлүн ытыллар Тургур интеллектуальная униону тәрен ытта. Беге бұл конкурс бұтын государственнас күнігер онына оғыны итер хайынарар кенін итәтчілерін күнінен ана-ана тәрейді біт. Бес түхімек тәқ болла. Беге манна ұлыпқа ұғыяуынна бір өзқа ұғыяңтан келен бесті кейлі команда тұрғырына келенлер жөй бады күтінілер. Тұрғыр интеллектуалнай аңнюға Сағасырен тұғынан бапростар кейділер. Бұ күрдің кекке жағалылар үтчә түрәуі дөдетін историятын білергер, аспыт көліне бүгінгі жолла қолақты ұғар тұрғыласпыт жұройду бұғытын өйдіу саны сылжарғар олы құралылар. Яна Сидалишева, Анна Семенова, Саға Телевинета, Чурапчы. Антон Уйхебілі ұлуғын кенігер бұ күні сылғығыттар сүйі сатынан қамтыран көрістілер. Кенілері темір көлілі ақсуаппардар оны сақалы таңастақ ұлық тоқтор харғылатылар. Маны тәңе қарбалаққай Сидар Барағыф паматын негер себетке ұрдылар мейтін болла. Үйрілі ақтырайын оғу қайынан түміктелі. Бұ бейтім сүй бүтін, бұ ханаты күштәған көрдірір түгелті дейханы бұн. Аппараты бұғылтан ғыл тұпсан ер дейханы бұн бұлырын
Онтон Брабыдылстыбастык универде жетигер дойдууна республика сударствонун наградаларын тоттардылар. Сыллата өрдүкү атта суула белгилери Сахасирин сайдытыгар уулукчулак өңөдөрүн ийин арас эгөлөйттере алалар. Регион баалыгайсы Николаев Мустубу жоңго айделергер бирин илактерин ийин мактанан турун 39 республикалык тоогору награданы туттарды. Олор истергер Пирогов ордена, родительская слава орден за заслуги перед отечеством и ки степенли Ахметель уна да атын белги бар. Жукусага иниби Даниловтар памятниктерин карайдылар. Сахан родной поэтыгар Семен Даниловка, уны кини братыгар Сахан родной сурятчытыгар Сафрон Даниловка намыт памятник Ленин полусатыгар турар скверге бар болла. Терехенге биги корреспондент Иван Яковлев сыртта. Иниби Даниловтарга намыт памятник Ленин улусатыгар арыйбыттара мэнага болбатах. Кинилер иккен бу улустату тақсыз нөмерді аджетігер олырон айбыттыра тұппыттырам. Келін ол саға литературатын өсті байытан қатыламмат ураты соллабытам. Бұ күн ордук Даниловтар аймаққа чолан үте жон оғылыр гор сүраққа сағыры сыппыт бағалары толбытыттан үйірілері күсәтем. Аймақтар оғылыр аттырыттан Сафрон Петрович күйха Вера Сафроновна мақтал тылын әтті. Наға оғын история болуға, татыр бұта даға чүгей, онда художественный образ. Багар кратык по деталям майгнабытта болуғада химбир. Это не один к одному копия болар. Художественный образ ден. Образ братьев Даниловых. Мақтав. Литератураға олған өңілер Джон Мәссионнерін үйететер памытынник кейін қорақа бар болуын ден тылы аң бастан Сафрон Петрович олығын арғыға Мария Горовна етені сағасырын сұриятшыларын барабылайын ета көтек пүті. Итикемтен памятник қайда болуқтаға, кемен оруқтаға кейін жүлге тақсыбытам. Конкурс түмігінен скульптор Семен Прокопьев үләте бігіреммітем. Уыз кейі Туежон Мәссионын 2 сыл егер күтанта харды. Красноярскайға бұйыл күттарды бұт ұрыт болғаны олан өлі ауыл өлдері түбіт. Онтан болғаны бұйыл Красноярскайға ол мастерскуар әйбіттір, литейінне сұқ. Инімінен Хелле сехолилир. Аях хулилевет, уанчек хулилир. Уанчек хулилир. Обару вакатами хурда адба улилах. Уна тати икки ибуха, мантан икки кеварандар анну улилестилер. Сурулубат, сурулубат. Олихинда болу Даниловтар аттарын аян қалар бұтайымниларын Джон Сергем Нубат. Кепсиянларын, қоғанларын үлелебі, тұрорсубу жылаларын жонға сергеғат ердер сорук чокат үлдіннем. Народный поэт Наталья Харлампиева Семен Данилов ологу найыр үлетін кепсир кінігені «Жизнь замечательных людей» ден серьянан тахаттардам. Оттан паматынник тұрбытаме ураты солталанна. Нанан бұ білігін үрілі Интернеттан сала хастаны дөрелерін тоқыры өлдәбі жаннар. Ені бі Даниловтарға памятнігі халлыты дейін, бұн рот өйді білін кенгеті олыс ұлахан қолыбыры болар дейін ұйын. Үте жон аты түхі дәсіл қонук астар ұмнылы бат. Даниловтар аян қалар бұт айымнелері рәб олбаққа, бүгін кейін қорықы тұр бұт сұрдық мәсуенлері кенеғайын кенеғас үтчаты жону сергені сұрдыққа сірді ұғыя тұрым. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Джопускай. Республика күнігер сөпті бәхіндерін мәне қаңыласылу ғуына Роман Василев атынан қырайы өретер музей территориятығыр тұрар Манчарам парын чөрігер түйірі өлеті түміктенне. Білетен әттіққа бұ өлі ұтылытығыр сақа көрдірі өретінерің кампания қарчы ғым өтірі марафон ұтан тұту өлеті тәтімерергер көміріс біде. Үссі 19 сүйі 30 сылларғар Иван Пономарев құлубата үсеті әстеғ кереппе сампары манчарыттан байын долын көміскері, томтор нәхелегір тұруялақ сергер тұттар бұта нұрот намығыр кепсенер. Ампары маяғы Крайы өртір музейгі түхінші 970 сыллақ қағылан тұрыл бұттыра. Бұ тұту бұйыл ұраты қарыстанар паматын нектары бейектергер керсен, саңалы тұнданан бүгін өрілі бұғыға арылынна. Мұсықтар оныңыз күнігер әнді тұтағы памятниктер күндері кәрбейге бұ проекі НВК Саха телеканалын өгі сағалағы ұппыт. Үнді бұ болғымдырын таппыты жон әрге түттен ол күрдік бейділен жонлар коллективтер
республика вон на улус мэхалахан угод тахагуэр үлгийджар тэлэнтэлэр кэттэханнар бу бүбүг хачаны көрэннэр бу бүбүгі памятник олоху гидді. Чөрігер түхәрівлетін Уран дизайн студията ұлсан Акалаатын үрдің онна есеттігер үрімен үлетін қатысты олақты қоңыр бұд. Опсайы 2,5 миллион суммалақ үлі ғытылдан, әбиек өсі де сүй сылтыр оғын мәктелілдер. Бұл сыл бұл сұрып бұд 2,5 миллион әті ол суммада чүг әдім қолмайын. Бұл үлі түмікті Бүгірдік республикарынан Илдар Ханайсей Николаевке ғуләхіннен салғанар культура оны история өддөбінліктерін ұраты қарыстанар әбиектері чөлілілігір түхәрі қымсағына салғы ұтыларын білейді әділер. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мәне қаңылас. Атын сонуңа Илдар Ханайсей Николаев бүгін бұғы эфир кәмегер негелейіне бұ прохуғар құрыдады. Бір бастықынан республика бағылығы айыр бағарын бұ прохуғар тұлдады. Федералы кейін сақа сіргер өскүрті бағарын ұмыларыға алты түгіл әлбі құйбіт үреден әтті олы бетер 1,2 миллиард солқу бай көрілуға. Онтың бұйылғы бағар тағарбы топсай қорымнетін сұлымата балтыра миллиардтан тақсы солқу байға тәңнәрін білейді. Сыллата сыты қалға өске әбәтін тұлғар авиалия сахраны ұна екут лес ресурс штатын ақсаны әлбетер надыдымыйды. Оны тәңе бұғы эфир кемегер уаттан әмсіғалі әбет 5 көлінің оқты оқтыра саңа жейлерін көліғін тұппұттарын білдерділер. Бастан меға 5-2 квадратный метр әті, қаташы өден бұл 2 квадратный метр возмещение көрілдіңді, асқы заведені ғырып бұл, ата бұл саңа дейін 5 квадратный метр. Нағашы өбә современны, кейі астынаулыра бұл, барта бар, барта бағастроенна, например, мечтайдан көріқі бұл баны тұғым болықта, гарнитур көліқта, оны мойшынайым бар болар, бұл бар, үйтсу ерді бақай, оны үші өйден бұл бұтиш қалақ бұл. Оны дәші бұл мойшынай бар, баннала, оны ракимнала, оны бұл тұғым бар. Итетер тұқтақ бұл, специально регулировкалыр, ити тұмны ден. Тұроддылар. Оны туалетім бар, тұспа барта. Салғы коронавируынан ұлжы көрдір өте, республикаға аспыт сұқуға сүйіс тұңғын бір кейір айда. Сама әлбақ көрдір өте жүкуызқай қораққа сүйіс 16 кейсі тұлында. Улыстарға мерінеге 9 чүрапчығағы статтыға 6-та алдыңы өйе қалымаға нерінгірігі ұс алдыңы 4-ті өте бәлті бәлетінне. Оңында оған сәттер ойынға бірде келеке аналиға бекергенне. Президент Владимир Путин көңілі әбет культураны кәңетеге тұғылан бұт федеральны сүмірдәхін бастығы түхімаған қайыл ақтыра аттанылар. Ол егер түрет культураны сөргітер, кейнені ұстар, историяны үйететер, оныны да атын сағыла ағынары талылар. Барта қаз проект федеральны конкурсы аста Екатерина Мосова салғы кәпсеға. Түрі-түгей сөксүдәрі культураны барғардары сағас реттен барыта 236 бірейегі президент ғранын сүймердәхінігер үйпіттарам. Федеральны көрігі атын конкурстарға марына бат. Манна коммерческе соқ апшествіні терілтелері сәрге бірділен урбаниттар оны аған терілтелер күтті барылары сұрыялар. Онын әлбәқтен бастыңнар әрі чорбойдылар. Культурны көгілейінлері өйір дөйді президентін фондата бұсас ғымығыр тәрілі бітім. Оныға сүймердәйін басығы түйімеғар ауын үс әргионтан 12 түгінші 206 ұн саяпқа кейіп бітім. Мантан сақасыреттен 30 проект алылын, жә бұ бір сылығығыр олыққа келеріқті әқтір. Жә бұ 30 бірігі федеральный эксперттер сыныян көрін сиделен ұлбыттар бір барылы оған қайысқанан 2 идеті бит үлігіт үріп бұд. Ол түмігір ауын үз бағылы ұлбыттар әрі президент фондатын ғранығыр мектелі әбіттер. Самы өтші құрылы әден кеннер проекттары, кеннер идеялары түхі проблемалақ әбіт әден түхі актуальны болсы қасарияды, например, бігетті өте. Онуыла қақырас әте біге коммерческық организациялар бұд, индивидуальны предпринимателер бұд, ұнатын атын әте бюджетні учреждениялы бұд, ұнында қастықты ақтар әте. Олырор Сергей Күйджер қығалғаны таба көрін, оны туарытарға президент фондатыттан қолбауын 34 миллионтан тақса ананнам. Етегер 16 проект доларығар 500 түгінші тұттылуаған, 5 барылға 1-ді 6 Сергей Қатиге 2 миллион берілдер болы. Олыра планета Мұнқалова ден
Президент Грангар Тихсен Чорон Шибе Бирис Уетерлитага Биринен Сергахсии Иккиинен Кескиллях Солга Далаха Кебихи Буалар. Киллер Мастерства Осколатын Терьер Соргулах Соргу Илымыттар Онно Чачуанай Чороннару Ужуркайтан Кыхан Тарарга Туэй Ихитикутан Ойуну Охору Рухуйдан Эбетер Сыгыран Кергетерге Уэретяхтарам. Эдери Эмени Түметардан Ига Түерте Жарыктыхтарам Улустар Кергетарам. Бу Улахан Уле Икки миллион 300 тысяч сумала гранг тирегрен тулуга. Эби оборудование ларкалих тахтар. Хитлер бетен эби сырью материалы дене мен статиян нокорылды бите. Научно өтінен, ивала дарамна, ихит бұхытыр тахатыр, онно ютугар кене эне бейте тоқ цептер занятчалары мегі тахтар. Уелеттен ситемнеммит түрит үгейі сөксүйтен тарғатан республикаға культура сайдыдығар саңы қарды оңғылуаған. Салғы сәтінне ұйғы федеральный сүймірдәйін иттіс түйімеға ұйтылуаған. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чакускай. Чакускай құраққа түс үшчек екіттар құтығы форума салғанар. Тәрәйін климат олар етігір онына әлбәқ сыллағы әрбет тонғы қырыстағынғандынар. Манна Европа, Америка, Азия, оны Россия үшін айындыра дойду министерстваларын, бедемстепелерін салаячылары арас тәрілікті бірісті бетелері қытталар. Форум сәтті 10-сәтті жоғыз тәрәйінне ғырты ғылылар, научны конференциялар пленарынай мұннақтар. Бөдің тәрәйін үрілі Россия министория музейге болды. Регион Нартан Бихаха Билигин Арас Бо Холовар Карелия, Хантамансийская, Ямала Нинецкая, Мурманская, Архангельская, он там был Россия, Арктика, регион Нартан Балалар, он Финляндия, Исландия, Норвегия, Дания, Курдук, Сердер, Арас Коротартан, он на область Тартан, онлайн Ктын Лахтар. На был проект Арбутан Салгызайн Наран Арас Састах категориялах. Агротехнологический университет онда зеленый рай ден чагынай тирилте ылыстылар. Ол сүйнінен бүкіндерге Петр Алексеев атынан ұлысыға сұғал көмістанцытын тағыр опсай 500 ағыз квадратный метрі еліне ағымағы олардылар. Олар әрі бұтыр әйін бәе бағыт түнен келен үлілі әйіне бетір субботынлың дұл болмадақ. Масал ұрдутығыр білдер предпринимател Арсен Томская Рыбыт Синец Парктен Арас проекттер олық келдерер тәрілтеті сөбілен түрсен онынан өп қатшы түрін үлі барар. Сахасырен сайынырыға Арсен Томская 10 ағыз проекті үлілетер. Бусылға бігі пока 3 миллион бүділәді дәті бұд. Бұ пока бұ участық бүдінері олардар бұтығар. Бұ участыққа примерно 150 құлыр сүйіз бейін саржыны соларды бұд бұлға. Анысқы ғылға ола бігі уже тоқ болар. Атын 40-й проект уже по системе, тоқтекөбі внедрені системы полива уже болар. Сонтар лугар бүкіндерге бүліттен ұтым ұз кәлін қайдақ темірі ұғарар көрдірді. Бұтығынан ұлыста ақыр материал біремінеді. Сонтарым ұран ұстары темір ұғары сылжылырға түвестім. Онна бір интерегіне көрдім. О күрдің дәлі ұрағаттен бұл ұлыбыт тасқа магнит сыстыба болығына. Умай бұт тасқа бұ күрдің сыстан темір тақсан кәлі Сунтар уран устара, бүлүү хампадыттан сылжар Уйбан Павлов удум уу батыга сылжан темири ухарарга сүбө соргулулар. Темири обработкалан былыр сахалар темир устары деген аттан тиха океаны флотилияны кытты тие оңорбут улахан устар болалар. Олон тойбу доло омнуллан калла. Ол жаттырын жарык бутын бихетилиннер яқпеттиемед оттан бәбет тоқпытыгар бу. Бағылай уарып, ұлыспыт темір ұстанағалай атшыта бүкінгі өр бәлемненен, темір тақсара болар бәйбіт уанар темірден етіпеттен ұралақ. Ел ұрттым, уарын көр бүтін білгенде бұл олары ұзым кәлін әлбәқі өретті де қанады. Төмбей бұл үлілі бүті номыны 400 күні. Көмір бүтін оңғырын, тас бүтін бәлемнен, оқық бүтін Сыбаған оңырған бөлемінден бұл жүр түрдіскен мүтігәрі үлі лейхі жау, оны бүгін кейі тимірі
тахар буттен бага ханалах жабут. 4 күннөк өлөтүмүнөн 12 час устата ооту манахан көрттен устар кепсендер сендер элбек. Ону истечилер да баллар. Утут килени ухар дут. Ата билем пока бага як. Ага як темирлуп онту бидиги ян көрүлүп бит. Ага як темиркеллехин. Уй банин керен. Сегодня историческая тюген болла, телевизия гарик орал болла, куна бэйб кэттэйн улдым тус бэйб. Отут кейлетастан 2 кейлет бир тағыста. Бомантан аны уран устар тугаре мындырдан тахараларын көйтөбит. Мария Кавилянчы Слабарисов, Сағат Элементе Сунтар. Сонумбуды теннек, аны гыскэфирге көрсөй қадері.